Hai, ang Predit Jamatia. Jotono no pilao khlumo. Te pilao no hambai maro chine luku sati channel no. Te just khaine ro no. Black borok ni chuba chu khairok mani jari se tabuk select ng yang ni buskang shopika. Te night ong nai so to luku rok no. Hambai ni ro chuba chu te menango. Tadi sengliat yawi desa bayano. Kethang ang tonggay manggala. Kethang ang tonggay manggala. Nang kerikhe. Chukya ang mungsa chukya ang mungsa chukya nang kerikhe. Yapang nang bocuk nang ani bebang nang oh jadu nang langma nang khachuk nang ani bukhani orang chang manya ang tonggay manya nang kerikhe kerai ani mongsa kerai nang kerikhe. Nokhani tola hani saka nini ani sajak thang kelang kothoma nokhani tola hani saka nini ani paikaya hamjanga Khuglasa ang chalay manggala. Khuglasa ang chalay manggala. Nang baino manya ang pogay manya ang pogay manya. Ale no hambai chu tono.